görkemi var. Nereye gittin? Sen yine geldin mi? Geldiğim kör müsün? Oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacolado. Halı sahalar kapandı. Hafta sonu sabah 10 ile akşam 8 arası dışarıda istediğinizi yapabilirsiniz. Dışarı çıkabilirsiniz. Ama akşam 10'dan sonra sabah 8'den önce sabah 8 ile akşam 10 arasının haricinde dışarı çıkmak yasak. Anladınız mı? Tam tersi yanlışlar. Oğlum çok gülüyorum ya bu meme. O kadar karışık saatler ki hala ben de anlayamadım abi. Eyvallah kanka. Cezamızı çekmeye hazırız abi ama yeter ki espri yapma abi. Espri yapma. Daha yaşımız genç. Özür daha iyi. Gözümden bu elden gidersem zülfü perişanım kal melul melul. Benim dinim sıkı çalışma. Her gün de camideyim. Eat that fucking shit. Let's make some goddamn. Helal oğlum şişman, bravo. Ay ananın amına koymayayım ya. Happy birthday to you. Nobody likes you. You look like an animal. Go back to the zoo. Hangi hayat? Gözleme, cici bebe, ton balığı, kola, enerji içeceği, kinder. İncinmişsin dedi. İncinmişsin dedi. Okumuş kadın. Hayatı sıkmışlar diyemedi. Helal oğlum be. Ooh, I like your cut, G. Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Hiyerarşi çökecek. Hey. Ne yapayım? İsyan bayrağı açıldı. Allah aşkına şöyle bir kadın görünce farklı davranma, huyundan vazgeç. Valla Eko kafan hiç çalışmıyor. Hala kafan hiç çalışmıyor ha. Kamera bakma yarrağım. Hakan tut. Kapat ecdadını sikerim. Kardeşim ders çalış sikmeyeyim. Genç kız mısın abi sen? Karı mısın ya sen? Sokakta yürürsen var ya bunu yazdıktan sonra parmağıyla gösterirler bu götünü siktiriyor diye. Etmezdi. Kemal'im etmez. Kemal'im kabul etmez. Valla şey diyorlar, kral, helal olsun dayı oğlu, adamsın. Bence de öyle yani. Kuz geliyor, kuz geliyor. Ananızı çıkmaya geliyor. Kurumuş boğazımı sikeyim, yeter boğazım sikildi ya. Hey, come on bro, I am perfect player man. Nasıl yalancı? Yalan söyleme. İnanmıyor, inanmıyor. Lan kapat çeneni, amiri siktiğimi. Masaya çık tepin istersen.
Sadece 2 gün story atmadım. Sadece 2 gün story atmadım. İnsanlar hemen sormuşlar. Neredesin? Ne yapıyorsun? Öldün mü? Çok merak ettik seni. Çarşı pazar karışmış ya. Ülke ekonomisi falan batmış diyorlar. Hükümet değişmiş. Vatan Partisi gelmiş. Tavuk Perinçek başkan olmuş. Abi her şey bana bağlıymış meğer ya. 2 gün story atmadım. Neler olmuş görüyor musunuz? Megaloman. Megaloman piç seni. Nerede o pezevenk? Hadi. Hıyar at Messi'ye. Messi kontrol. Messi Mitte adam mitte. Karısını siktiğim mitte. İşimiz uzunca. Mining. Oh my man. Ne yapıyorsun? Amına kodumun oğlu. İlginç orospu çocuğu. Bu ne hal ya? Lan ne yapıyorsun? Ne yapma. Yapma. Allah belanı versin. Seni çekip çıkaran ebenin anasını sikeyim. Oo, yavaş yavaş yavaş. Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oha, beni bir kere siker misin? Aman tanrım. Wow, bana bas, bana bas. Oh my god. Şaruş bu çuçu. Orospu çocuğu vatan haini yazıyor. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Kim lan bu? Niye böyle Allah'ım? Tanrım, bu League of Legends bana artık zor geliyor. Dayanamıyorum. Zor geliyor. Nereden haberim olacak acaba bilemem, önüme kondu dosyalar ve ben de imzaladım. Yapma. Kandırılmışım. Ben ödeme kalkadan sarretmem ile giriyoruz türbülansa yeni DNA. Vitamine gir balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA. Vitamine gir balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA. Ne gazete atma altta dönsün poz. Kardeşim sana bir tokat atarım. Şöyle şaplak şeklinde. Allah çarpsın seni var ya solunum cihazına bağlarlar. Tamam? Siktir lan manyak, ben senin gibi deli miyim? Sikerim böyle tavrını şimdi ya. Bir tanesi S, diğeri de onun kadim dostu J. Bozuk amına kodum, ruhunu şeytana satmış. Kara köpek seni. Dadi polis Emre geldi. Orospu'nun evladı. İyi yaptın bak. Beni hapse götürsün, sen de kına yak. Oo paşam günaydın. Ama abi one day we gonna get it one day. Onu oradan kaldır oğlum. Olur da rolleri değişirsek sana zerre insaf etmem. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.